Góðan dag. Í dag þriðjudagurinn 8. október árið 2024 og settur fundur í bæjarstjórn Akraneskaupstaðar. Við þeim áfanga hér að á 1400. fundi bæjarstjórnar. 1400. Eftirtaldir bæjarfulltrúar eru mættir til fundar. Það Valgarður L. Jónsson sem hér talar, forseti bæjarstjórnar, Einar Brandsson, Ragnar B. Sæmundsson, Kristinn Atli Sveinsson, Ívars á Skarstað, Guðmundur Ingvar Guðjónsson, Jónína Margrét Sigurðardóttir, Sædís Alexía Sigurðardóttir og þá situr Ragnheiður Helgadóttir, varabæjarfulltrúi, fundinn í stað Þórðar Guðjónssonar bæjarfulltrúa. Einnig sitja fundinir Haraldur Benediktsson, bæjarstjóri og Steinar Dagur Adolfsson, sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs. Finna sér að rita fundargerð fundarins. Ég býð fundarmenn velkomna til fundarins. Við göngum til dagskrár. Fyrsta mál á dagskrá hefur málsnúmer 2408-060, menningarverðlaun Akranes 2024. En bæjarráð samþykkti á fundi sínum þann 27. síðastliðinn tilnefningu menningar- og safnanefndar menningarverðlaun Akranes árið 2024. Vísar ákvörðuninni hér til bæjarstjórnar til endanlegrar ákvörðunartöku. Það verður síðan kunngert við setningu vökudaga þann 24. október næstkomandi. Hlýtur menningarverðlaun Akraneskaupstaðar að þessu sinni. Þannig að til þess að tryggja það að það sé trúnaður á málinu til að verðlaunin verða veitt, þá legg ég til að þessi dagskrárliður verði færður aftast í dagskrána og hann verði afgreiddur eftir að lokað hefur verið fyrir útsendingu frá fundinu. Við þá sem að samþykkja þessar dagskrárbreytingartillögu að gefa merki. Allir samþykkir því. Á híkur með fyrsta mál ganga til lokfundar. Við förum í fundarlið númer 2, málsnúmer 2410-044, fjármál sveitarfélaga, eftirlitsnefnd. Hér lagt fram bréf sem barst frá eftirlitsnefnd fjármál sveitarfélaga og þar kemur meðal annars fram að gerð athugasemd við framlegðarhlutfall í ársreikningi Akraneskaupstaðar fyrir árið 2023. Og orðið laust þetta mál. Það enginn sem óskar eftir að tjá sig. Jú, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson bæjarfulltrúi. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ræðu við númer 2 fundinum bréf sem við fengum frá eftirlitsnefnd fjármál sveitarfélaganna. Í því kemur fram að við stöndumst ekki viðmiðum framlega í hlutfalli rekstrartekjur. Þar eru viðmiðin 5,3% en við erum því miður að skila 1,9% og ljóst að það hlutfall fer enn lækkandi ef að ekki verður gripið í taumana. Það sem líka hægt að lesa út úr þessu er að skuldahlutfall A-hluta sem 95%. Eftirlitsnefndin miðar við, setur viðmið 100% en lögin eru 150 í dag. Var hækkað í COVID en fer aftur í 100% 2026. En ef við rýnum í fjárhagsáætlun Kaupstaðarins þá
gerir áætlanir fyrir að það hlutfall fari í 103,6% núna þessu ári og haldist þar eða fyrir ofan út 2027. Ja, það ljóst þá að ef við verðum ekki búin að rétta við framleiðarhlutfallið fyrir 26 þá verðum við komið með 2 ábendingar af 4 í svokallari jafnvægisreglu. Það er ljóst að við erum ekki á réttri leið. Við svo sem kannski vissum af, eða þessi ábendingu framleiðarhlutfalli kannski ekki eitthvað sem að koma okkur á óvart. Við vissum af þessu, vissum af skuldarhlutfalli alveg. Það breytir við ekki að við þurfum að bregðast við. Við bæjarfulltrúar Framsóknar frjálsra, við höfum bent á þessi við afgreiðslu síðustu fjárhagsáætlunar og þegar við höfum verið að ræða fjárhag bæjarins, þá höfum við kallað eftir því að fá KPMG aftur að þessari vinnu okkar, fjárhagsáætlunar vinnu, bæjarráði. Á síðasta kjörtímabili þá hófst vinna með KPMG þar sem við vorum að greina reksturinn og sviðin og sú vinna hefur haldið áfram á þessu kjörtímabili en þarna einhver hluta vegna þá hefur sú vinna stöðvast. Við höfum ekki fengið þá að borðinu núna í töluverðan tíma. Ég ætla bara að nýta þetta tækifæri til að kalla eftir því að þessi vinna verði endurvakin. Ég held að sé mjög mikilvægt að við séum að setja okkur markmið, við séum gagnrýnin og við séum að horfa í reksturinn. Það er held ég ekki mjög markvisst að við séum í áætlunargerð eins og núna en séum í raun og veru skiljum markmiðasetninguna algjörlega frá. Eins og við segjum, við erum undir í framleiðarhlutfallinu, 1,9 eigum að vera í 5,3, við erum í 95% í skuldarhlutfalli A-hluta, við erum að fara upp fyrir 100% og þá verðum við komin upp fyrir það þá þegar skuldarvið lækkar aftur 26. Við bæjarfulltrúar Framsóknar frjálsra, við höfum haft áhyggjur af rekstri bæjarins og lýst því yfir í þessari vinnu, gegnum þessari vinnu í ráðum og nefndum og eins hér í þessum stól. Þær framkvæmdir sem við erum í dag, stóru framkvæmdir við Grundarskóla, Íþróttahús á Jaðarsbökkum, Brekkubæjarskóla, erum að ljúka ákveðnum áföngum í Íþróttahúsi á Vesturgötu, vinna sem heldur þar áfram. Þetta er framkvæmdir sem allir voru sammála um að fara í. Mikilvægar framkvæmdir, ef við horfum á Grundarskóla, þá það er að loka það einni álmu, Brekkubæjarskóli, það er svipað, það var komin bara upp ófremdar ástand, hluti á húsnæðinu lag og komið fram miklu skemmdir og annað. Við eins og allir aðrir bara og vita svo sem bara hvernig þetta umhverfi hefur þróast hér á landi, verðbólgan og vaxtastigið. Þess vegna höfum við lýst yfir ákveðnum áhyggjum að við séum í raun og veru ekki að draga úr, heldur séum við meiri hlutinn í raun og veru á þeirri leið að við ætlum að halda áfram fullri ferð í framkvæmdum með tilheyrandi lántökum. Við erum í dag að greiða 400 milljónir í ársvöxt. Þau verkefni sem við erum með á dagskrá hjá okkur, þetta er allt góð verkefni. Þetta er verkefni sem við höfum náð bara góðri sáttum, vil ég fullyrða langt flest þeirra. Verkefni sem allir flokkar hafa verið áfram að fara í, en hins vegar hefur okkar málflutningur kannski snúið að því að við séum að hægja á ferðinni og sjá hvernig hlutinni þróast. Núna eru vextir byrjað að lækka og það sé lítið skref. Og ef maður rýnir svolítið í umræðuna þá eru svona þessir spámenn
hvort að þeir hafi svo rétt fyrir sér eða ekki, en allavega tala menn að þetta sé 12 til 18 mánaða ferli og vonandi þróast þannig að það verði ekki lengri tími. Og okkar málflutningur hefur kannski snúið að því að við séum svolítið að reyna að sjá bara. Við séum að sjá bara hvernig hlutinni þróast, því að 400 milljóna króna vaxtaafborganir á ári eru mjög þungar í rekstur kaupstaðarins. Ef við leyfum okkur aðeins að bara horfa á rekstur bæjarins, bara setjum þessar 400 milljónir í samhengi við aðrar tölur í rekstri bæjarins. Þá er til dæmis, ef við horfum á bara til dæmis Akrarsel. 140 börn, 38,7 stöðugildi. Þar erum við að tala rekstur upp á 398 milljónir með sérkennslu, launagjöldum og öll árið. Ef við horfum á bara þessar framkvæmdir sem við höfum verið í, viðhaldsframkvæmdir. Ef við horfum á íþróttahúsið á Vesturgötu, þar sem við tökum salinn og skrælum algjörlega innanum, byggjum hann upp á ný loftræsting, klæðum gafla og fleira. Þetta er framkvæmd sem losar rekstur í kringum 300 milljónir. Ef við horfum á viðhald gatna og gangstétta, þá erum við að setja í það 200 milljónir á ári. Helmingi minna en á þriðju rekstur. Ef við horfum bara á viðhald fasteigna, allra fasteigna, þá erum við að tala gjaldamegin. Þá erum við að tala 316 milljónir, þar að Vesturgötan 150. Skólar, utan þá náttúrulega bara það sem við erum í Brekkvaðarskóla og Grundarskóla, þetta er bara almennt viðhald á skólum, öllum okkar leikskólum og öðrum stofnunum. Þá er það 133 milljónir. Rakavandamál 18 milljónir og tónlistarskólinn og bókasafnið 15 milljónir. Og ef við förum svo yfir á fjárfestingamegin, þá er íþróttahúsið 150 og tónlistar og bókasafn 15 milljónir. Við erum að setja í viðhald 300 milljónir með Vesturgötu. En við erum að greiða 400 milljónir í verslun. Ég held að sé gríðarlega mikilvægt að við fáum KPMG aftur að borðinu með okkur. Við rýnum í stöðunni sem er í dag. Þeir svolítið komum með okkur í það. Það er svolítið langt liðið síðan þeir voru með okkur. Við færum þær tölur og við förum það í markaðssetningu. Hvernig ætlum við til dæmis á hvaða tíma ætlum við að ná framræðarhlutfallið? Það er í 100 og við hefum engin markmið yfir það, en til dæmis eins og skuldahlutfallið. Það er í tæplega 104%. 107. Ég er ansið hræddur að það eigi eftir að hækka töluvert í viðbót, vegna þess að á sama tíma eru með allar áætlanir okkur við það að við séum að auka við tekjur en ná niður gjöld. En við miður þróun öðru. Við höfum verið að auka tekjur. Það er vel. Það hefur gengið vel í okkur. En gjöldin hafa hækkað helmingi meira. Við erum, svo áður hefur komið fram, þegar við samþykktum síðustu fjárhagsáætlun, þá gerðum við ráð fyrir 100 milljóna króna hagræðingu í rekstrinum á þessu rekstrarári. Það hafði ekki enn komið fram hugmyndir 1 milljón. Hvað þá 100. Á sama tíma hefur reksturinn hækkað allavega. Þegar verkefnið bara stækkar með hverjum deginum og ég held að sé mjög brýnt að við horfum svolítið gagnrýnum augum á reksturinn okkar. Við tökum þessum ábendingum frá eftirlitsnefndinni, tökum þær alvarlega og einhendum okkur saman. Takk fyrir, fulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Fyrsta nýju. Annað mál, dagskrá þessa fundar. Eftir að taka máls.
En þakka bæjarfulltrúa Ragnari B. Sæmundssyni fyrir þessa ræðu og brýningu til bæjarstjórnar. Ég geri þá tillögu að bókun í þessu máli að bæjarstjórn beini því til bæjarráðs að litið verði til athugasemda eftirlitsnefndar fjármál sveitarfélaga við gerð komandi fjárhagsáætlunar. Bókunin héðan verði á þá vegu. Sem að vil tjá sig það eða hreyfir mótmælum við því. Við samþykkja að afgreiða málum með þessum hætti en fyrir svo mikið á merki. Þriðja fundarlið, málsnúmer 2207, skipulags Dalbrautarreitu, hluta, skipulags- og umhverfisráð, bæjarstjórn, reits, norðurhluta, verði auglýst samkvæmt 1. málsgrein 41. greinar skipulagslaga númer 123 frá árinu 2010. Orðið laust þennan fundarlið. Enginn sem að óskar eftir að taka til máls, þá bið ég þá sem að samþykkja þessa tillögu skipulags- og umhverfisráðs að gera svona að gefa merki. 9 atkvæði. Fjórða fundarlið, málsnúmer 24.9.3.11, framkvæmdaleyfi sjósetningaraðstaða atvinnuhús. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að samþykkja framkvæmdaleyfi vegna endurbóta á sjósetningaraðstöðu við Akraneshöfn og framkvæmdaleyfi gildir 13. grein skipulagslaga númer 123 frá árinu 2010, reglugerð framkvæmdaleyfi númer 772 frá árinu 2012 og að skipulagsráði verði þá falið að gefa út framkvæmdaleyfi. Orðið laust þennan fundarlið. Bæjarfulltrúi Guðmundur Ingólfsson Gylfason. Forseti, bæjarfulltrúar og bæjarstjóri fundar aðrir ákveðnar líða. Þarna loksins komið mál á dagskrá frá fagsmálahópnum sem að ég ásamt fyrir forverum mínum í stjórn höfum mikið á og þetta gríðarlegt fagnaðarefni að þetta sé loksins komið á dagskrá og vonandi að vel takist til hjá þeim og þetta verði þeim og okkur til framdráttar og nýtist þeir sem að nota þetta en auðvitað vonumast svo sem að björgunarsveitir þurfa ekki að nota þetta í útkalli, það væri það allra besta en aðstæðan alltaf vonandi að koma og það forverum minn í stjórn einu skil líka fyrir. Þetta verður þetta komið í gegn og vonandi bara vel takist til. Fyrir Guðmundur Ingólfsson Guðjónsson, fleiri sem óska eftir að bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri aðra sem áhlýða. Byrja að þakka bæjarfulltrúar Guðmund Ingólfsson fyrir þessa yfirferð. Gríðarlega ánægjulegt að sjá að þessi framkvæmd loksins að komast á stað. Þetta verði mikil bylting. Það sem ég langaði kannski að spyrja Guðmund Ingólfsson og okkar aðalmann í stjórn Faxaflóahafna að hvort að Faxaflóahafnir hafa haft núna töluverðan tíma að huga að því að setja ramp þar sem kistlubrautin í Akraborgina var, þar sem Akraborgin lagði að bryggju og jafnframt að setja þar flotbryggju sem eru fyrir dráttabátinn og björgunarbát. Hvort að það standi ennþá til eða hvort að menn séu hættir við þá framkvæmd. Það bara hvar svo framkvæmd fyrst. Það verður leitið bara að takk hérlega.
fyrir fulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Orðið laust. Fundarlið. Guðmundur Ingi Guðjónsson, gjörðu svo vel. Bæjarstjóri fundarréttari. Með sá hugmynd, hún er ennþá á borðinu. Hún hefur ekkert verið unnin neitt áfram að viti eftir sem allir ég best veit og lagði allavega mikla kröfu á þetta númer 1, 2 og 3 að laga 1, 2 og 3 eins fljótt og hægt væri og svo að það sé búið að líða og langur tíma. Hitt eins og var alveg opið en þá og eins og einn ágætur maður orðaði að trillusjómennin okkar það getur aldrei gengið, það var rangt þarna vegna þess að það búið að leggja trillunum sínum hliðin á guðluskemmunni, nýta skjólið og vera í sínu horni og það væri ómögulegt fyrir þá að fara að færa sig eitthvað annað. En þetta samt í umræðinu og til skoðunar en ekki. Ræða þennan fundarlið. Svo ekki á til ég þá sem að samþykkja framkvæmdaleyfi vegna endurbóta á sjósetningar aðstöðu við Akraneshöfn og skipulagsfulltrúi gefur út leyfið. Það gerur sögulega Jónas. Þetta er 9 atkvæði. Þá förum við í 5. fundarlið, þannig við málsnúmer 24 10-047. Orkuveitan tillaga að dótturfélög í samkeppni verði undanþegin upplýsingalögum. Og þetta er sem best okkur á orkuveitunni til þeirra félaga eða þeirra dótturfélaga orkuveitunar sem að starfa í samkeppnisumhverfi er að ræða ósk framlengingu á undanþágu sem veitt var á árinu 2021 fjögurra félaga sem eru Orka náttúrunnar OHF, On Power OHF, Ljósleiðarinn EHF og eignarhaldsfélagi Carbfix OHF. Viðbótar óskað eftir samskonar undanþágu núna vegna tveggja dótturfélaga eignarhaldsfélagsins Carbfix OHF sem eru sem það Carbfix EHF og Coda Terminal HF. Orðið laust þennan fundarlið. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjórar sem á hlýða. Við ræðum hér málum tillaga að dótturfélög í samkeppni verði undanþegin upplýsingalögum. Mig langar bara svolítið að spyrja okkar stjórnarmann. Svo kemur fram í gögnunum að þá var þetta með ákvörðun 16. ágúst 2021 veitt þessu undanþága frá upplýsingalögum á grundvelli óska sveitarfélaganna 3 sem eiga Orkuveituna. Kemur fram hérna eftir að það leggi fyrir umsögn frá Samkeppniseftirlitinu sem mælti með undanþágunni. En ég sé í raun og veru ekki því þetta núna er þá til 3 ára. Getur vel verið að mér sé bara yfirsjást en ég sé ekki hvort að þetta sé bara varanleg undanþága eða hvort að þetta sé bara tímabundin aftur. Og af hverju var þá undanþágan síðast bara veitt sem kemur hérna fram undanþágan skyldi endur eigi síðar en 1. júlí 2024. Ef þetta er undanþága frá lögunum lá einhverjar forsendur að baki því og hún er svona stutt og er þá undanþágan núna hugsa aftur til 3 ára eða er þetta bara komið til að vera? Takk fyrir. Fyrir bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Ég skal gera mitt allra besta til að reyna að svara þessu. Af því að ég best veit þá var þessi endadagssetning 1. júlí 2024
einfaldlega ákvörðun ráðherra að láta undanþáguna gilda til þessa dags. Og fyrirtækin, eigendur þessara fyrirtækja sóttu þessa undanþágu án þess að leggja sjálfur fram einhverja ósk tímalengd. Þetta var bara ákvörðun ráðherra. Þannig að þetta þá staðan sem við erum í dag að undanþágan runnin út og nú sótt framlengingu og eftir því sem að ég best veit að þá stendur til að gera það á sama hátt að við bara sækjum undanþágu. Hversu löng undanþágan verður, sú ákvörðun liggur svo aftur hjá ráðherra sem veitir undanþágu. Þetta svona samkvæmt minni bestu vitneskju málið. Þetta mál hins vegar það kom lítið til kasta stjórnar Orkuveitunnar sem slíkrar. Þess að beiðnirnar koma frá stjórnum hvers félags fyrir sig. Að fara fram á þessa undanþágu og í raun og veru fékk þetta ekki mjög mikla umræðu í stjórn Orkuveitunnar. Bara ákveðið þar að eðlilegast væri að skjóta þessu áfram til eigenda. Þar sem að beiðnin þarna 2021 kom frá þeim. En að öðru leyti að þá þetta í raun og veru bara mjög mikilvægt að þessi félög sem að starfa í samkeppnisumhverfi njóti þessarar undanþágu, einfaldlega til þess að standa jafnfætis þeim félögum sem að þau eru að keppa við á þessum samkeppnismarkaði. Og þá kannski ekki síst Carbfix og dótturfélög þess sem að eru í alþjóðlegri samkeppni á sínu sviði kolefnisförgunar og þar markaður sem er stór og mikill og nýr, þannig að það er margt að gerast og hlutirnir þetta verið svolítið óútreiknanlegir. Það er mjög mikilvægt að þessi félög njóti skjóls af þessari undanþágu, þannig að þau sé ekki nauðbeygð til að láta uppi upplýsingar sem að samkeppnisaðilar þeirra þurfa ekki að láta uppi. Vona að þetta hafi svarað spurningum fulltrúans að einhverju leyti. Orðið laust að nýju. Enginn sem óskaði eftir að taka til máls, þá bið ég þá sem að samþykkja það að fara fram á þessa undanþágu frá upplýsingalögum vegna fyrrgreindra félaga og að gefa merki. Samþykkt með 9 atkvæðum. Förum í 7. fundarlið. Þannig mál númer 24/01/02 til fundargerðar bæjarráðs á árinu 2024 og lagðar eru fram 2 fundargerðir bæjarráðs, númer 3572 frá 27. september síðastliðnum og 3573 einnig frá 27. september síðastliðnum. Og við laustum þessar 2 fundargerðir bæjarráðs. Ég gefi smá undanþágutíma sem við ræða fundargerðir bæjarráðs. Svo ekki, þá teljast þessar 2 fundargerðir ráðsins framlagðar. Förum í 7. fundarlið, máls númer 24/01/04, fundargerðir skóla- og frístundaráðs 24. Lögð fram fundargerð 247. fundar ráðsins frá 2. október síðastliðnum.
Orðið laust þessa fundargerð skóla- og frístundaráðs. Það enginn sem finnur sér hljóðs. Fundargerðin telst á framlegð. 8. fundarliður, mál númer 24.01.003, fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs á árinu 2024. 230. og annars fundar velferðar- og mannréttindaráðs fram fór þann 3. október síðastliðinn. Orðið laust þessa fundargerð. Það fulltrúi Kristinn H. Hreinsson. Gjörðu svo vel. Forseti okkur velferðar og Arisson okkur líða. Ég langar aðeins að minnast á til að byrja með lið 1 í fundargerðinni sem einhver kynningu frá Ingibjörgu Frey Gunnarsdóttur og Silvíu Kristjánsdóttur. Eyja þroskaþjálfari atvinnumálafulltrúi hjá félöginni. Þar voru með mjög fína kynningu og hugmyndir atvinnumál fatlaðra grænsins, bæði atvinnustuðningi og atvinnutækifæri ólaunuð innan kaupstaðarins og utan hans. Mjög áhugaverð kynning og þær hafa síðan verið með kynningu í notendaráði fyrir fatlað fólk. Ég reikna með að þær verði fái tækifæri til að halda þessi kynningu hjá bæjarráði. Þetta mikilvægt mál fyrir okkur Akranesi að auka tækifæri fyrir fatlað fólk í atvinnumálum og mín skoðun að kaupstaðurinn eigi að fara fram með frumkvæði í þessum málum og sinna þessu betur. Við erum með 14 samninga AMS samninga, þar af eru 9 innan félögunnar og í búköpum. Það bara 5 hjá Akranesi kaupstað utan vinnustaðarins. Það hægt að gera betur og við verðum bara í, held ég, fjárhagsáætlun að vinna að kannski velta upp þessum möguleikum, hvernig við getum fjölga tækifærum, bæði þá hugsanlega launum tækifærum í gegnum með stuðningi Vinnumálastofnunar, þar sem að greiddur 75% af launum viðkomandi og síðan bara tækifærum til að mæta á vinnustaði í svona skamman tíma, klukkutímaviku, 2 tímaviku, þar sem fólk bara kynnast í að vera á vinnustaði og kynnast bara öðrum heimi heldur en er bara á svona vinnustað sem eingöngu fyrir fatlað fólk eins og fjölíðan og það sé frábærir hlutir gerðir þar. Þá samkvæmt þeim, þá er draumur margra sem vinna þar að vinna utan fyrir tækifæri í samfélaginu og á vinnustöðum bæði hjá bænum og annars staðar og það eru dæmi vel heppnuð tækifæri í svoleiðis atvinnumálum og síðan hefur annað ekki gengið eins vel og þess vegna mikilvægt að félögin virki svona eins og hjartað í atvinnumálum fatlaðra eins og við höfum talað og var mikill hluti af því ferli sem fór við pælingarnar í kringum samfélagsmiðstöðina og búkollu og dósamóttöku í áhaldahúsi. Hvernig sem það fer síðan. En þetta var mjög flott kynning hjá þeim, drífandi konur og ég vona að bæjarráð taki á móti þeim og eins að þær bara fari út feltið í stofnanir kaupstaðarins, kynni þessa starfsemi. Ég held að áhuginn sé mikill og það sé betri eftirfylgni með þessum starfsmönnum sem eru þá á leiðinni út vonandi í meira mæli í svona tækifæri hjá
Arnómskaupstað og þá líka að einkafyrirtæki taki við sér og aðrar stofnanir sem ekki eru reknar Arnómskostnað. Það er mjög mikilvægt mál og við eigum að reyna að fara fram með sína fordæmi kaupstaðinn og það byrjar hjá okkur bæjarfulltrúum. Síðan liður 5, sem áfangaskýrsla kostnað ábyrgðarskiptingu ríkis og sveitarfélaga í málum fatlaðra. Þarna vinna sem og hvetur til að lesa skýrslu. Þetta varðandi hvernig má skipta kostnaði betur og hvernig á að sú vinna í gangi. Þarna hugsanlega getum við fengið einhverja niðurstöðu fyrir áramót varðandi þau börn sem til eru flokki 3 í erfiðleika varðandi hvaða ríki allra taka eitthvað af þeim kostnaði á sig og í hversu mikið hluta, og þetta er náttúrulega atriði sem sambandið og ríkið eru að semja og þetta getur allt verulega áhrif bara á okkar niðurstöðu og áframhaldandi vinnu við fjársöfnun. Bara aðeins að nefna þetta. Takk fyrir. Takk fyrir. Þeir sem hóst eftir að taka upp máls. Fulltrúi Lífhússins Skarðsdal, til svo vel. Bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Þá fá að koma hérna upp undir sama fundarlið og bæjarfulltrúar Kristinn Hallur Sveinsson varðandi fyrsta fundarlið og bara fá að fagna þessu. Það er frábært að það séu að verða til fleiri tækifæri fyrir fólk með fötlun í atvinnumálum hér á Akranesi. Við erum rík af þeim mannauði sem við höfum hér í bæ og þetta er bara frábært skref. Þannig að ég vil hlakka til að fylgjast með þessu og þetta hefur lengi verið svona eitthvað sem maður hefur langað til að sjá komast á koppinn almennilega, að það sé eitthvað fleiri tækifæri í boði því að fólk með fötlun er eins fjölbreyttur hópur og við hin sem erum ófötluð og þau dreymir stóra drauma rétt eins og við og langar sannarlega að vinna á fleiri stöðum heldur en bara tíma dósis, held ég. Þannig að þetta er bara frábært. Bara til hamingju með þetta. Fyrir fulltrúi Lífhússins Skarðsdal. Þeir sem hóst eftir að taka til máls. Bæjarfulltrúi Einar Brjánsson, til svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur líða. Það er að koma hérna líka eins og þessi bæjarfulltrúar undir lið 1, þess að byrja með allavega. Nú er það svo að við ætlumst alltaf til þess að okkar fólk sína vinnu vel og þannig að sómi sé að, en þegar maður fær svona einstaklinga inn í ráði, við fáum oft fólk sem heldur kynningar og er að tala sínu máli og allavega, en á mínu langa ferli í fjölskylduráði sem var forveri velferðar- og mannréttindaráðs að þá fyrir mörg ár og þetta er í fyrsta skiptið og ég vona ég móðgi sjálfsög engan þó að ég ætla að leyfa mér það að þetta er í fyrsta skiptið sem að atvinnufulltrúi félögum kemur til fundar við þetta ráð, kannski ráðum að kenna líka, hafa ekki kallað eftir því, en
Mig langar að nota tækifæri hér og maður á að gera það þegar manni finnst starfsfólkið okkar vinna, já, manni finnst eiginlega meira vinnuna sína. Þetta var alveg ótrúlega flott kynning og áhuginn sem að brann hjá þessum fulltrúum að hann var alveg til fyrirmyndar og eiga miklar þakkir fyrir þetta og nú þetta í rauninni endur þetta upp á okkur sem sitjum hér við þetta borð að koma í rauninni draumum þessara einstaklinga tveggja, kannski fleiri þarna starfsmenn sem að hafa svipað draum að koma því út í veruleikann, þannig að við komum fram á þannig að við sýnum ákveðið frumkvæði, stígum þau skref sem þarf því að nú erum við bara komið með einstaklinga í fjölöðuna sem að hafa kannski langanir til þess að fara út á vinnumarkað að einhverju leyti eins og hverjum og við verðum að finna farveg fyrir þetta og ef að við stöndum á getum við fara að gera kröfur á atvinnulífið að það taki þátt í þessu verkefni. Ég held að það sé í rauninni allra hagur. Við erum búin að ákveða það að við eigum öll að fá tækifæri við hæfi, hver sem við erum og ákveða hvernig við í rauninni hversu fær við erum til þess að gera hluti og þess vegna þurfum við að finna farveg fyrir þá sem að hafa þessa löngun til þess að fara út á vinnumarkað. Sjálfsögðu verða ekki allir, það er bara þannig. En það er eins og ég var að reyna að segja áðan, það er kannski ekki rétt að vera að hrósa fólki fyrir að vinna vinnuna sína en taka einhverja út. En mig langar að gera það með þessa tvo einstaklinga og við þurfum svo að standa okkur. En við erum komin og svona langar mig líka að taka undir með bæjarfulltrúanum Kristni Halli Sveinssyni að hvetja ykkur til þess að lesa eða kynna ykkur aðeins skýrsluna í 5. lið. Þetta er stórmál fyrir okkur og við þurfum öll sveitarfélög hvar sem við komum á meðal þingmanna og þeirra sem ráða að hamra á þessu að við fáum lausn á þessum málum, þessi kostnaður sem að felst í þessu verkefni að hann sé í rauninni ríkisins að bera. Þannig að sú þjónusta sem að stigs, sem sagt þeir sem að falla undir þetta 3. stig í þjónustuþörf, að það er ríkisins. Það er óásættanlegt að sveitarfélög séu nánast neydd og eru neydd til þess að borga, það er nú kannski ekki fyrir mann sem aðilst einkaframtakinu að segja það að þarna erum við bara með í rauninni einkaframtak sem að gjörsamlega nýðist nánast á sveitarfélögunum í þeim kostnaði sem þeir bera fram fyrir okkur og við höfum þurft að borga undanfarin ár.
Það er nú ekki að skammast meira en takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Jónsson. Ég bara bendi bæjarfulltrúum á að fundarritari Steinar Albertsson var að senda ykkur skýrsluna í tölvupósti. Hún er komin og það væri ekki úr vegi að við sem erum að fara á fjármálaráðstefnu sveitarfélaga síðar í vikunni verðum búin að kynna okkur þessa skýrslu mjög vel áður en við mætum þangað. Ég ger ekki mikið af því sem kennari að setja fólki fyrir heimaðinu, en ég geri það hér með sem forseti bæjarstjórnar. Fleiri sem óskiltu að ræða fundi? Já, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og bæjarstjóri Ari Snær Hlíða. Ég vil koma inn upp og ræða mál númer 1. Ég vil kannski bara Einar að byrja að hrósa, þá vil ég bara hrósa fundarritara fyrir að senda okkur skýrslu, standa sig gríðarlega vel í vinnunni. En öðru leyti vil ég bara taka eiginlega undir allt sem hefur komið hérna fram þetta mál. Ég held að sé það er gríðarlega mikilvægt að við horfum á þau tækifæri sem við höfum. Sérstaklega þau tækifæri sem við getum skapað þessum einstaklingum. Ég held að sé líka mikilvægt að við þegar við erum að fara í verkefni, eins og núna til dæmis erum við að innleiða nýtt flokkunarkerfi. Samsetning af þeim tunnum í höndum félögunnar. Ég er búinn að fylgja yfir verkefnum eftir og ég veit að þeir starfsmenn félögunum sem eru þar eru bara gríðarlega ánægðir með að fá þetta uppbrot. Og það er mikilvægt að við séum með svolítið opinu augum þegar við erum að fara í svona verkefni, að við séum allan að við sjáum hvort að við getum fundið því stað inn í félögum. Þetta eru verkefni sem eru annars keypt út annars þar. Við höfum verið að vinna, veit ég, að Skipulags- og umhverfisráðuneytið hefur verið að skoða með félöginni líka verkefni í kringum húsakönnun, sem því miður er bara ekki komið á koppinn. Við fórum á stað með það að lok síðasta kjörtímabils, sem gengur raunar út af það að kortleggja bara öll þau hús í bænum, bæði mynda og skrá. Og þá líka svolítið að kortleggja þau tækifæri á þeim reitum sem þau hús standa á. Það er bara vonandi að við komum því áfram. Það veltur svolítið á þeim starfsmönnum sem vinna líka. Séum með starfsmenn sem getur aðstofað við það. Þetta eru flókin verkefni. En fyrst og fremst held ég að við þurfum að sýna svolítið fordæmi. Bærinn þarf bara að sýna gott fordæmi. Við þurfum svolítið að sýna fram á að þarna eru bara margir mjög öflugir einstaklingar sem geta sinnt alls konar verkefnum, flóknum verkefnum og einföldu verkefnum. Fyrst og fremst bara úrval starfskraftar. Og ég held að þegar við göngum svolítið undan með gott fordæmi að þá kemur atvinnulífið sumum þessu einstaklingum, þá þurfum við líka að hugsa til þess að við séum í fjármagn til þess að við getum kosta stuðning. Sumir eru að þurfa stuðning. Sumir þegar við erum að innleiða kannski verkefni eða hjálpa starfsmönnum að stíga fyrstu skrefinu inn á starfsstöðvar. Aðrir þurfa bara meiri stuðning. En fyrst og fremst þurfum við bara sem kaupstaðar að sýna gott fordæmi, því þá koma hinir eftir. Því að þessi starfsmenn, og þar tala ég bara reynslu, þeir bara bæta starfsumhverfið. Ég hef unnið á vinnustað þar sem hafa komið með starfsmenn úr félöginni og það er bara gríðarlega gaman. Það bara brýtur svo sannlega upp hversdaginn. Takk fyrir. Takk fyrir, fulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Fleiri sem óskast að ræða fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs. Ekki fleiri sem kveða sér hljóðs, þar með telst fundargerðin framlögð. 9. fundarliður hefur málsnúmer 24.01.005 til fundargerðir Skipulags- og umhverfisráðs árinu 2024. Hér er lögð fram fundargerð 310. fundar ráðsins
Það fór hann 30. september síðastliðinn. Og orðið er laust þessa fundargerð skipulags- og umhverfisráðs. Bæjarfulltrúi Guðmundur Ingi Guðjónsson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, það er ákveðin að líða. Fyrsta lið þessum fundi, þar er fjölgun á körfuboltagörfum sem kom inn til okkar og við ákváðum að samþykkja þessa fjölgun. Veltum fyrir okkur hvort að við hefum kannski mögulega gert á vitleysu að ekki viðauka en verkefni svo sem er ekki fullt klárað í þetta ásið en við ákváðum að setja þetta inn og samþykkja þetta og vonum það að bæjarstjórn hefði ráð. Það er talað um kostnaðum 40 milljónir á þessum körfum og fannst okkur tilvalið þá að drífa það í meðan að húsið er á þessu stigi í staðinn fyrir að fara í þetta seinna meir. Þriðja lið varðandi Höfðaselli aðstaða Málmu. Þar samþykktum við að hleypa áfram í fyrsta áfanga framkvæmdaáætlun sem Málma er með. Þeir leigja aðstöðu af Terra upp á Höfðaselli. Þetta fögnum við því að þeir séu að bæta aðstöðuna. Jafnframt skoði eftir að þeir væri duglegri sem þarf til að geta haldið áfram að fara yfir í næsta áfanga hjá þeim. 9. liður. Þar var Faxaflóhafnir sem fóru á framkvæmda laga grjótgarð. Fyrir fórst jáðum á framkvæmdaleyfi. Við komum það eftir á en jafnframt endum við á að passa að svona lagað náttúrulega þyrfti að fara eftir bókinni og hafa þetta í lagi samanber 10. lið sem við samþykktum áðan. Það er svo sem ætla ekki að koma að fleiri hlutum núna eins og er. Takk fyrir Guðmundur Ingi Guðjónsson. Það er aðeins hérna bara varðandi fyrsta lið sem að við komum inn á. Hérna fundargerð skipulags- og umhverfisráðs. Varðandi hérna fjölgun á körfuboltakörfum sem er auðvitað eins og bæjarfulltrúinn er ákveðin viðbót við framkvæmdina og fjárfestinguna í íþróttahúsum og Jaðarsmörku. Þá vil ég bara benda á það að bæjarráð getur auðvitað tekið mál upp að eigin frumkvæði inn á sinn fund og hérna bara bæjarráðs að sennilega er það rétt sem að bæjarfulltrúinn sagði, það hefur verið rétt að beina þessu þangað þar sem það er lögð fram kostnaðaráætlun og það er kostnaðaraukið þarna og það getur bæjarráð bara tekið upp að eigin frumkvæði að taka málið inn á sinn fund. Beini því hérna til formanns bæjarráðs. Orðið er annars laust að nýju fundargerð skipulags- og umhverfisráðs. Fulltrúi sætis Alexía Sigurmundsdóttir, ég sjónarmun á undan.
allt barist orðið hérna. Forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúar aðrir sem á okkur hlýða. Ég ætla kannski bara að koma hérna líka upp undir fundarlið 1. Taka undir það sem Guðmundur Ingólfsson kom inn á. Það er greiðlega mikilvægt bæjarfulltrúar Guðmundur Ingólfsson kom inn á. Sömuleiðis bæjarfulltrúar Valgarður Lyngdal. Greiðlega mikilvægt verkefni og kannski það sem vakti kannski umræðu og athygli okkar í ráðunni er að kannski þetta grípa þetta fyrr, sem er alveg vissulega rétt. Af hverju gripum þetta ekki bara strax. En við lærum af því. Ég held að á akkurat þessu tiltekna verkefni þá förum við líka kannski að móta eins verklagi í kringum fjárfestingu framkvæmdaáætlun og þessu stóru verkefni þegar við erum hugsanlega að keyra fram úr að við séum þá að grípa þann bolta og gera við. Við höfum fengið athugasemd frá endurskoðanda hjá okkur akkurat þetta málefni. Þannig að við þurfum líka aðeins að kannski fara yfir þetta skipulagsumhverfis að taka áætlunina upp til þess að brýna þá viðaukana og koma því þá inn í bæjarráð og síðan í bæjarstjórn. Þannig ég kannski legg til að við tökum þetta líka í ráð okkur þegar formaður skipulagsumhverfisráðs, bæjarfulltrúar Guðmundur Ingólfsson og við mótum aðeins verklagi kringum hvernig við vinnum þetta. Já. Takk fyrir. Síðast Sigurmundsdóttir og þá er það bæjarfulltrúi Lífs Skarðstad. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætla líkt og bæjarfulltrúar Sædís Alexía og bæjarfulltrúar Guðmundur Ingólfsson koma hérna upp undir lið 1 varðandi körfuboltann. Og fagna því að þetta sé allavega þarna á dagskrá en á sama tíma eins og bæði Guðmundur Ingólfsson og bæjarfulltrúar Guðmundur Ingólfsson sem minnast á að það er alveg ótrúlegt að þetta hafi ekki uppgötvast fyrr. Við höfum fengið þetta til okkar inn í skóla og frístundaráð, ræddum þetta þar og ég skil bara ekki eftir alla þessa hönnunarvinnu og allt þetta sem er búið að eiga sér stað að þetta hafi einhvern veginn ekki komið upp fyrr. Þetta er meira átt að mála að gera þetta svona eftir á. En á samanskapi bara flottið þetta breytir alveg notkun hússins fyrir körfuboltann og verður miklu betra hús fyrir vikið. Þannig að þetta er gríðarlega gott fyrir körfuboltann. Svo vildi ég undir lið 12 húsnæði golfklúbbsins, ætla að segja. Fá að spyrja formann bæjarráðs, bæjarfulltrúa Guðmund Ingþór, varðandi lekavandamál í golfskála. Hvort er þetta ekki orðið svolítið viðvarandi vandamál? Mér finnst það hafa verið að fá þetta inn hérna hjá okkur oftar en einu sinni. Hvað er verið að gera í þessu og hvort það sé verið að horfa fram á einhverja framtíðarlausnir svo að þetta sé ekki að koma svona upp aftur með tilhörandi vandræðum og veseni. Fyrir Lífs Skarðstad. Já, einmitt. Ég tek á þannig að fyrirspurninni hafi verið beint til formanns skipulags og umhverfisráðs, Guðmundar Ingþórs. Og orðið er laust. Það er enginn sem býður, Guðmundur Ingólfsson Guðjónsson, hvað er orðið? Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, fundarritari. Jú, í þessu ágæta máli er verið að finna lausn. Við ítrekum það á þessum fundi sem við sátum að ástandið er ólíðandi og búið að vera ólíðandi mjög lengi. Þetta er ekkert nýtt vandamál. Því miður er held ég nánast sama við hvernig talar. Það er engin sammála um hvað leið fara. Golfklúbburinn er búinn að koma með vissa hugmynd. Þeir eru með
iðnaðarmenn sem þeir leita til. Bærinn er búinn að koma með hugmynd að leið, verkfræðiskrifstofa er búin að koma með leið. Þetta er ekkert það sama og menn er ekki sammála. Við tókum þetta alveg skýrt fyrir þarna á fundi hjá okkur að þarna yrði bara að gjöra svona að finna lausnina og leiðina vegna þess að það segir sér alveg sjálft að þetta svona ástand gengur ekki og er ekki líðandi í eigum sem við eigum. Þetta er bara klárt mál. Ef þú vilt gera þetta heima þá er það alltaf þitt mál en þarna eru bara eigu bæjarins og bara staðan er bara ólíðandi og við óskum eftir því að það yrði gjörð bara fundist sem að flestir allavega getur sætt sig við og sérstaklega náttúrulega við sem eigendur hússins en við verðum að passa þetta og þetta sé gert þannig að það sé bæði að nýta húsið og vernda það fyrir skemmdum. Takk fyrir. Í svör. Það er Guðmundur Ingvar. Fleiri sem óska eftir að taka til máls. Tekjuskip og Söðunarsás. Það er ekki fleiri. Helst fundargerð. 10. fundarliður síðast af þessum fundi hefur málsnúmer 2401 028. Fundargerðir og tilkynningar frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga á árinu 2024. Hér er lögð fram 950. og önnur fundargerð stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga frá 27. september síðastliðnum. Orðið er laust þessa fundargerð. Það er enginn sem óskar eftir að ræða hana og telst hún þar með framlögð. Fleira er ekki á dagskrá fundarins en við eigum fyrsta fundarliðinn eftir. Fundið verður ekki slitið fyrir en að við höfum lokið honum. Ég ætla þá að óska eftir því að hér með verði slökkt á útsendingu frá fundinum og við tökum síðan fundarlið númer 1 fyrir í svona trúnaði þannig að orðið leki ekki út um það hverjir það eru sem að fá síðan viðurkenningu. Hér með slökkum við á útsendingu og þökkum þeim sem að hafa horft og hlýtt á hingað til.